kuyangivikela. Ungigcebela litafula embikwami netitsa tami tibuka. Ugcobisa inhloko yami ngemafutsa, indzebe yami iyaphuphuma impela. Impela lokuhle nemusa kuyawungilandzela imihla yonkhe yekuphila kwami. Ngiyawuhlala endlini yaSimakadze kuze kube phakadze. Umhlaba nako konkhe lokukuwo kwaSimakadze. Emave kanye nabo bonkhe labahlala kuwo kwakhe, ngobe wakumisa etikwetilwandle wakusekela ekujuleni kwemanti. Ngubani loyawukwenyuka entsabeni, intsaba yaSimakadze? Ngubani loyawuma endzaweni yakhe lengcwele? Ngulowo lo ngulowo lo lonetandla letihlantekile nalonenhlitiyo lengenacala, longawulibatisi ngelite umphefumulo wakhe, nalongawufungeli emanga. Simakadze uyawumbusisa, yebo, Nkulunkulu wensindziso uyawumenta abe msulwa. Ngulesi-ke situkulwane salabo labamfunako, labafuna buso bakhe Nkulunkulu waJakobe. Nine masango vulekani, nani minyango yasemandvulo vulekani nitsi nge, kuze iNkhosi yeludvumo itewungena. Ngubani le Nkhosi yeludvumo? NguSimakadze lichawe lelinemandla, Simakadze lolichawe lokulwa. Nine mas nine masango vulekani, nani minyango yasemandvulo vulekani nitsi nge, kuze iNkhosi yeludvumo itawungena. Ngubani yona le Nkhosi yeludvumo? Nguye Nkulunkulu longuSomandla, nguye loyiNkhosi yeludvumo. Makadvunyiswe uYise neNdvodzana kanye naMoya Longcwele. Njengoba bekunjalo ekuqaleni, kusenjalo nanyalo, kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Sifundvo sekucala sibhalwe eTestamenteni lelidzala ngekwencwadzi yemakhosi esibili sehluko semashumi lamabili nakutsatfu kusukela evesini lemashumi lamatsatfu nesitfupha kuya sehlukweni semashumi lamabili nakune kuyawugcina evesini leshumi nesikhombisa. Second Kings chapter 23 verse 36. Second Kings, Second Kings chapter 23 verse 36 to chapter 24 yokugcina ku verse 17. Jehoyakimu abeneminyaka lengemashumi lamabili nesihlanu budzala nakabekwa kuba yinkhosi. Wabusela eJerusalema iminyaka lelishumi nakunye. Libito lenina bekunguZebida, indvodzakati yaPhedaya waseRuma. Wenta lokubi emehlweni aSimakadze, njengoba bekwenteka bekwenta boyise. Ngesikhatsi sekubusa kwaJehoyakimu, Nebukhadnezari, inkhosi yaseBhabhulona, wahlasela live. Jehoyakimu waba yinceku yaNebukhadnezari iminyaka lemitsatfu, kodvwa wabe sewugucula ingcondvo yakhe wavukela Nebukhadnezari. Simakadze wamtfumelela emaBhabhulona nemaSiriya nemaMowabi nema-Amoni kutsi atemhlasela. Wabatfumela kutsi batewumbhubhisa Juda. Ngekulandzela livi laSimakadze lalikhuluma ngetinceku takhe baphrofethi. Ngempela letintfo tenteka kaJuda njengekwemyalo waSimakadze kuze atekubasusa ebukhoneni bakhe ngenca yetono taManase nako konkhe labekwentile. Kanye nekucitsa kwakhe ingati leyayingenacala, ngobe phela iJerusalema yayigcwele ingati yebantfu lababengenacala. Simakadze abengakatimiseli kutsetselela Manase ngaloko. Leminye imininingwane ngekubusa kwenkhosi Jehoyakimu nako konkhe lakwenta kubhaliwe encwadzini yemilandvo yemakhosi akaJuda. Jehoyakimu wakhotsama. Jehoyakhini umsa wakhe waba yinkhosi esikhundleni sakhe. Inkhosi yaseGibhithe nemabutfo ayo ayizange iphindze ivive ayizange iphindze ivive iyohlasela ngephandle kwelive layo. Ngobe phela inkhosi yaseBhabhulona yase ilitsetse lonkhe live layo kusukela emfudlaneni waseGibhithe kuya kufika emfuleni iYufrathe. Jehoyakhini abeneminyaka lelishumi nesiphohlongo budzala nakabekwa kuba yinkhosi. Wabusa eJerusalema tinyanga letintsatfu. Libito lenina bekunguNehushta, indvodzakati ya-Elnathani waseJerusalema. Jehoyakhini wenta lokubi emehlweni aSimakadze njengoba bekwente uyise. Ngaleso sikhatsi tindvuna taNebukhadnezari inkhosi yaseBhabhilona tahlasela iJerusalema tayivimbetela. NaNebukhadnezari cobo lwakhe waya kulelo dolobha ngesikhatsi tindvuna takhe tisalivimbetele. Jehoyakhini inkhosi yakaJuda nenina netinceku takhe netikhulu takhe kanye netindvuna takhe bavele baphakamisa tandla bashweleta kuye ngemnyaka wesiphohlongo wekubusa kwenkhosi kubusa kwenkhosi yaseBhabhulona. Lenkhosi yatfumba Jehoyakhini waba siboshwa. Njengoba Simakadze abeshito, Nebukhadnezari watsatsa yonkhe ingcebo wayisusa ethempelini laSimakadze nasesigodlweni senkhosi. Watitsatsa tonkhe leto timphahla tegolide letatentiwe nguSolomoni inkhosi yaka-Israyeli latentela lithempeli laSimakadze. Wayitfumba yonkhe iJerusalema, tonkhe tindvuna netingwazi, nato tonkhe tingcweti temsebenti yetandla kanye nebabumbi betinsimbi labebatinkhulungwane letilishumi, 10,000 sebabonke. Kwashiywa labo bantfu labebatimphofana kuphela. Nebukhadnezari watfumba Jehoyakhini wahamba naye waya eBhabhulona. Labanye labatfumba labanye labatfumba lapha eJerusalema bekungunina wenkhosi inkosi Jehoyakhini nemakhosikati aJehoyakhini netindvuna takhe kanye nemadvodzana lamcokwa elive nemadvodza lamcokwa elive. Inkhosi yaseBhabhilona yatfumbela yatfumbela eBhabhilona tingwazi letinkhulungwane letisikhombisa 7000 letaticinile tilungele kulwa imphi. Watitfumba kanye netinkhulungwane tetingcweti emisebentini yetandla kanye nasekubumbeni tintfo ngensimbi. Nebuchadnezzar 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 Nebuchadnezzari wase ubeka Mathaniya malume waJehoyakhini kuze kutsi abe yinkhosi esikhundleni sakhe. Wabe sewumetsa libito wathi nguSedekiya. Siphela lapho sifundo sekucala. Sifundvo sesibili sibhalwe eTestamenteni lelisha ngekwencwadi yemsebenzi ngekwencwadi yebaseKorinte bekuqala sehluko seshumi nakubili kusukela evesini leshumi nakubili kuyawugcina evesini lemashumi lamabili nesitfupha. First Corinthians chapter 12 from verse 12 to 26. Njengobe nemtimba umunye kepha unetintfo letinyenti. Naloku titinyenti nje kodvwa tingumtimba munye, unjalo ke naKhristu. Ngobe ngaMoya munye tsine sonkhe sabhajatiswa kutsi sibe ngumtimba munye, nome singemaJuda nome singemaGriki, nome sitigcili nome singulabakhululekile, tsine sonkhe sanathiswa Moya munye. Umtimba awusiso awusiso sitfo sinye kodvwa titfo letinyenti. Nangabe lunyawo lunga lungatsi loku ngingesiso sandla angisiye wemtimba nobe nome lungasho njalo lungesilo lwemtimba nome indlebe ingatsi loku ngingesi nginge loku ngingesilo liso Angisiye wemtimba. Noko nome ingasho njalo ingesiyo yemtimba. Lucolo bazalwane. Eh loku ningesilo liso angisiye wemtimba. Noko nome ingasho njalo isengiyo yemtimba. Kube kube umtimba wonke bewuliso ngabe uva ngani? Kube umtimba wonke bewuyindlebe ngabe liphunga liviwa ngani? Kodwa manje uNkulunkulu umisile titfo tonkhe nguleso naleso emtimbeni njengekutsandza kwakhe. Kube kube kambe titfo tonkhe betisitfo sinye, umtimba ngabe uphi? Manje titfo tinyenti kodvwa tingumtimba munye. Liso alikafaneli kusho esandleni kutsi angikudzingi, nenhloko futsi ayikafaneli kusho etinyaweni kutsi anginidzingi. Kantsi nje ngempela leto titfo temtimba lekungatsi tibutsakatsaka kunaletinye tiyadzingeka. Naleto titfo temtimba lekungatsi tedzelelekile kunaletinye sita sitatisa kakhulu. Naleto letinemahloni ngato tihlonishwa kakhulu naleto lesinemahloni ngato tihlonishwa kakhulu kunaleto lesingenamahloni ngato. Kepha Nkulunkulu wawuhlanganisa umtimba, wanika leti letidzelelekile ludvumo lolukhulu kakhulu, kuze kubete kwehlukana emtimbeni, kepha titfo tonkhe tinakekelane ngalokufananako. Nangabe kuhlupheka nangabe kuhlupheka sitfo sinye, kuhlupheka titfo tonkhe kanye naso. Kuhlupheka titfo tonkhe kanye naso. Nangabe kudvunyiswa sitfo sinye, kujabula titfo tonkhe kanye naso. Siphela lapho sifundvo sesibili. Amen. Babe siyabonga live lakho namhla ekuseni uNkulunkulu. Ngoba wena uNkulunkulu ngempela umalusi wethu Nkosi. Ingakho uNkulunkulu sita phambi kwakho uNkulunkulu njengetimvu kutotitfoba uNkulunkulu phambi kwakho Nkosi. Nkulunkulu lihubo lemahubo akho sekakukhulumile uNkulunkulu. Yebo Nkosi sithi nathi Nkosi kwangathi nineminyango ningavuleka nineminyango yasemantfulo ngempela Nkosi. Babe siyakhuleka nanamhla ekuseni sibonga livi lakho Nkulunkulu. Leliphefunyelwe nguwe Nkulunkulu. Live lakho Nkulunkulu lelingafanani nayitolo Nkosi, lelingafanani namuhla. Konje Nkosi lelihlala njalo Nkosi, livela ngokwehlukahlukana Nkosi. Lokusho ukuthi liyaphila live lakho Nkosi, lisibane Nkulunkulu endleleni. Liyasikhanyisela, liyasinqobela Nkosi, lapho khona kubonakala Nkosi ukuthi uNkulunkulu emandla sekaphela. Babe siyabonga namhla ekuseni libo labakholwako Nkosi kuthi uNkulunkulu wena Nkosi ngekwelive lakho Nkosi kulena nqwasi yaseKorinte Nkosi usifundisa Nkosi ukuthi sibalulekile uNkulunkulu kangakanani Nkosi kuwe uNkulunkulu Nkosi embusweni wakho Nkosi njengekwemtimba Nkosi Nkosi emehlo ngeke asebenze awodwa Nkosi konje tifo temtimba tisebenza ngekuhlangana Nkosi uNkulunkulu wethembekile sibantwana bakho Nkosi nalana Nkosi ebandleni nasemsebenzini wakho Nkosi embusweni wakho Nkosi simdlulele uNkulunkulu lekumele sikwele uNkulunkulu ngokwetipho losiphe ngato Nkosi Babe lonemandla kwangathi Nkosi leto tipho losiphe tona Nkosi tingaba inzuzo embusweni wakho babe lonemandla. Siyakhuleka ke babe namhla ekuseni uNkulunkulu ethembekile sithi babe bayethe Nkosi, bayethe ngqalabutho, bayethe ngqongqoshe Nkosi. Siyakubonga Nkosi lenemusa, sibonga Nkosi lenkonzo yase-Anglican loyibekele Archbishop Nkosi Thabo Mahobe Southern Africa. Siyakubongela Nkosi evekatini laseSwatini ngaBishop Dasi Dlamini nedayosisi lakhe kupherishi laseNhlosheni. Sibonge Reverend Zungu Nkosi umshumayeli babe Dlamini hello chief Nkosikati Mshumayeli Nkosi lenemusa nanamhla ekuseni balusi bethu sitimvu tendlelo lakho Nkosi babe lonemandla. Siyabonga Nkosi kuthi babe Nkosi ngempela babe wena Nkosi wethembekile vele kathi laseSwatini. Sibonge ingwenyama live live lemaSwati Mswati wesithathu Nkosi silo Nkosi ngegama likaJesu. Sibonge Nkosi Ndlovukazi, sibonge isigodlo sonke boba betikhulu Nkosi lenemusa. Sibonge ama-chiefdoms Nkosi ukuthi wena Nkosi uyawahola Nkosi ngabo Nkosi lababusi ngoba wena ngumbuso webabusi. Baphe mandla Nkosi, baphe buholi Nkosi lobuqotho, baphe buholi Nkosi lobukhonsako Nkosi Nkosi yemusa yenkulunkulu ethembekile. Sibalekela kuwe Nkosi kwangathi Nkosi namvula nkulu Nkosi leliphalamende Nkosi lasevekati naseSwatini ngalibiyela namhla ekuseni His Excellency Prime Minister Russell Dlamini Nkosi umphe mandlana namhla ekuseni babe Nkosi ungenelele kulama ministries Nkosi. Sibonge bulungiswa evekati naseSwatini. God of peace, God of justice and mercy, babe lonemandla Nkosi ngoba hambela Nkosi emajaji bomagistrate Nkosi bamele amagqwetha ama-prosecute babe lonemandla bahambele bonke Nkosi lapha Nkosi le-judiciary Nkosi led by Chief Justice Bheki Maphalana Nkosi mphe mandla Nkosi umhlahlamelise Nkosi umgcwalise Nkosi nemandla ebhekana Nkosi nako konke lokubhekene umhlaba lesiphila kuwe umhlaba loshoda ngebulungiswa babe lonemandla. Sibonga kuthula Nkosi evekatini kaNgwane njengoba Nkosi masikhuleka Nkosi uyawusiva Nkosi konke ema-ministries Nkosi makube khona uNkulunkulu ukusebenzisana nelibambiswano Nkosi makube khona libunjwane Nkosi ngoba sisebentela umjeka munye Nkosi welive lakaNgwane Nkosi makaphakanyiswe lo mjeka Nkosi ungahuliseki phasi babe. Siyabonga dwala laphakadze, sibonga Nkosi tonke tisebenti tembuso Nkosi kuthi uyawutiphatha ngemusa tisebente Nkosi ngekuthembeka kulomjeka welive lakaNgwane ngegama likaJesu. Babe nalabangawuthola umsebenzi uyawubavulela iminyango basebenze Nkosi etinkampaneni babe lwethembekile. Sibonga Nkosi nakule sikubonako Nkosi lapha e-Israel Nkosi kuthi Nkosi uyangenelela Nkosi. Sikhulekela kuthula Nkosi, sikhulekela Nkosi peace, peace levela kuwe Nkosi. Sithi mayifezeke yakho intsandvo Nkosi mana njalo nanamhla ekuseni kulabagulako kulena ndzawo. Liberation power in every upon every sickness, my God, may they be set free, my God. Enkundleni tekuxhumana labagulako mabakhululeke Nkosi emandleni ekugula. The devil is a liar. Nkosi ngenelela kuma-finances abo Nkosi. May you meet every area of lack and need, my God and my Father. May you cover them Nkosi laba kulena ngaphandle kwaleni Nkosi. Like God and my Father, wendele buhle belikhama likaJesu. Babe Nkosi, babiyele Nkosi lapha emigwaqweni bayobe behamba khona, babiyele etikolweni Nkosi, ungenelele Nkosi yemusa, ngobe wena ungibabe Nkosi, konke kwavela ngawe Nkosi ebuthafini lobungcwele. Wena Nkosi uyindodana Jesu Kristu waseNazaretha, kwangathi nengadi yaJesu Nkosi ingabiyela Nkosi lemikhuleko yethu. Moya longcwele siyakhuleka, moya weqiniso, sithi kwangathi ungasinxuselana namhla ekuseni Nkosi, usihambele Nkosi ngale section etawulandzela Nkosi, nangumfana wakho Nkosi, ngibusise Nkosi, umshumayeli Nkosi, mbathise uNkulunkulu inkhatimulo yakho Nkosi, live lakho Nkosi libe kuphila Nkosi, live lakho Nkosi libe liphunga lelimnanzi Nkosi, ngegama likaJesu Kristu. Amen. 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 Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Praise.